Aha ishomero eri tushangire abaishiki barikubyara emiti hamwe n'okushukyeera egyo ei baaherize kubyara. Nitwenda abaana baitu boona babyare emiti nikwe nikwe climate yaitu eimpuruvinge nitwenda tutunge enjura ahabw'okuba obu turikuba tutaine miti enjura tekugya. Twena tukaruga ahu twarugire kwonka yo Kashaka yaatumentaininga nk'abeegi twena. Hatiiya niturwanirira Kashaka yaitu na nyenkyakare ku ndiba ntarimu, hoona eishomero ryaguma ririho. Obwahati aba bahitsya emiti erikurenga 200 ei barikubyara omu mbuga y'eishomero ryabo. Tube nitubyara emiti so nibabaasa kureeba ngu ekintu eki bariyo nitukora nikiyamba climate yaitu. So eki turakore n'okubayamba ngu baije nabo babyare emiti naitwe bareebe nk'oku turaabe nk'oku turagumizemu na project yaitu. Eishomero eri riine n'emiti erikurenga 300 y'ebijuma ei baahairwe aba Operation Wealth Creation kandi abeebembezi nibagira ngu ebahwereire kihango aha ntaasya hamwe n'ebijuma by'abaishiki kurya. Mbwenu nitusiima munonga abantu boona abatukwatiireho kutugira nk'embaga aha, twagira emikoro abantu babyara emiti kwenda ngu really ishomero ryaitu erya Kashaka rigire eki rya contributinga aha ihanga ryaitu eri. Ebijuma ku bikwera tubisharuura tubiheereza abaishiki babirya n'emiyembe noogireeba n'ekijuma kirungi ky'amagara g'omwana kukura kandi nibigaruka bitureetera ekibunda kandi bigaruka bireetera twatunga enjura. Eky'okuba eky'okureeberaho omu komyunite abaishiki aba nibayonja Trading Centre ya Kashaka buri Sunday n'ekigyendererwa ky'okwegyesa abantu akarungi akari omu kurinda eby'obuhangwa. Abazaire ku barikumara kwija kureeba abaana baabo bava boona nibaba baine kubitsiga aha geeti kandi tukabagambira na kare shaaha baingi bakikwatsire yaaza kwija naija na baaga ye arikumanya ngu aha geeti turamwaka ainemu ebintu byeye byona. Nambwenu egi club nekora munonga okureeba ngu buri wiiki bayetoroora eishomero, batoratoora akaveera, baaza ahari assembly bagambira bagyenzi baabo obubi bw'akaveera kwenda ngu nabo babakwase. Abeegi aba bakwataniise na bakuru b'eishomero bataireho enteekateeka z'okukora reusable sanitary pads hamwe n'ebahaasa z'okuguriramu ebintu aha kantiini n'ekigyendererwa ky'okubinga akaveera omu ishomero ryabo hamwe n'okushoma orupapura rwa Sunday Vision kwenda kwongyera obukugu omu bi barikukora. Kwonka ekigyendererwa kyaitu n'okwenda ngu ensi yaitu egume eine embeho nungi, tugire enjura kandi turwanise ekyanda. Ehururu ya Vision Group egi egyendereire kureetaho empindahinduka omu by'okurinda eby'obuhangwa kurabira omu mashomero nk'eky'okureeberaho aha byanga ebigahereire hamwe n'eminyeeto eri eihanga rya nyenkyakare. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.